Hai teman-teman, kenalkan aku Raffi. Dan aku Nina. Yuk ikuti petualangan kami. Karena hari ini cuacanya cerah, Raffi dan Nina memutuskan bermain bersama teman-teman di taman. Tapi setelah pulang dari bermain, ada yang salah dengan Raffi. Raffi terus batuk sampai membuat Nina khawatir dengan kondisi Raffi. Ternyata setelah diperiksa, tenggorokan Raffi dipenuhi banyak lendir. Raffi perlu mengeluarkannya. Tapi, bagaimana cara yang benar untuk mengeluarkannya? Tenang, Nina tahu cara batuk yang benar agar lendir cepat keluar. Namanya batuk efektif. Apakah teman-teman juga batuk? Kalau begitu, ayo praktikkan latihan batuk efektif sama-sama. Pertama-tama, kita siapkan dulu air hangat, tisu atau kain bersih, dan tempat untuk membuang dahak. Pertama-tama, atur posisi senyaman mungkin. Kemudian, minum 1 gelas air hangat. Lalu, dekatkan tisu atau handuk dan tempat untuk membuang dahak. Posisikan tangan di depan perut dan mulai lakukan 2 tarikan napas dalam. Kemudian, hembuskan napas seperti meniup. Lalu, pada tarikan napas ketiga, tarik napas dalam, tahan selama 3 detik, dan batukan dengan kuat. Tampung dahak ke dalam wadah yang sudah disiapkan. Ulangi sesuai kebutuhan dan hindari batuk terlalu lama agar tidak kelelahan atau kekurangan oksigen. Setelah latihan batuk efektif, yuk kita cuci tangan yang baik dan benar. Pertama-tama, basahi kedua tangan dengan air bersih. Tuangkan sabun secukupnya. Lalu ratakan sabun dengan kedua tangan. Gosok punggung tangan dan sela-sela jari secara bergantian, baik kanan maupun kiri. Gosok jari-jari bagian dalam. Lalu gosok telapak tangan dengan posisi jari saling mengunci. Gosok ibu jari secara berputar dalam genggaman pada kedua tangan. Lalu gosokkan ujung jari pada telapak tangan secara berputar dan bergantian. Kemudian bilas hingga bersih dengan mengulang kembali 6 langkah. Yuk sekarang giliran kamu untuk mempraktikannya.